Kunwi d kunemti ɣ-d-yettwalin lawan-a, ad d-nini azul fell-awen ɣer uṭṭun amaynut n ttiɛad-nwen Ilmeẓyen DZ i ken-id-yettasen yal 15 n wussan akken tnaɣem tanumi, yal tikkelt rezzun-d ɣur-neɣ inebgawen imaynuten i d-ifraren deg yal aḥric. Ass-agi-ni inebgi amezwaru ɣ-d-yerzan si temdint n Bgayet-agi d yiwet n tidukla meqqaren Bita Talasimi. Tella yid-neɣ Agnana Tanina, azul fell-am a Tanina. Axir a Tanina. Tanina ur d-terzi ara yakan weḥd-s, imi d-idda daɣen le secrétaire général n tidukla-agi, wagi d Riyaḍ Uzidan. Riyaḍ, azul fell-ak. Azul a Riyaḍ. Ça va, ça va, labas? Akka i d-twalam, tagi d tidukla Bita Talasimi ɣ-d-yerzan si Bgayet. Inebgi wis tlata, wagi yerza-yaneɣ-d s tɣiwant n Yimsuḥal, taddart n Bumesɛud. Akken teẓram, taddart n Bumesɛud, netta i yewwin arraz amezwaru, le village azedgan, wagini d Mennad Ɛemmi. Mennad, azul fell-ak. Azul a Mennad. Azul. Akka i d-twalam, wagi d Mennad ɣ-d-yerzan, akka i d-nenna, si le village neɣ si taddart n Bumesɛud. Inebgi aneggaru wagini d Arezqi Timuska, wagi yerza-yaneɣ si Suq Letnin, d yiwen i ixeddmen deg ddabex uḍar, yesɣar neɣ yesselmad di tesdawit. Daɣen Mennad netta d duktur di ddabex uḍar, ad nemmeslay yid-s ddeqs ɣef liḥala n ddabex uḍar. Arezqi, azul fell-ak. Azul Arezqi. Akka i d-twalam, ihi d wigi d inebgawen ara d-yilin yid-neɣ di teɣzi n ssaɛa. Ur nettu ara inebgi i yettilin dima yid-neɣ, wagi d DJ Riyam, ad s-nini azul i DJ Riyam. Akka i d-twalam, ihi d wigi d inebgawen ara yilin yid-neɣ di teɣzi n ssaɛa. Dinna qqimet kan yid-neɣ, ḍefret-aɣ-id ur ttbeddilet ara, imi ddeqs n tufirin ara d-teɣzem neɣ ara d-teẓrem, surfet-aɣ, di teɣzi n ssaɛa. Bla leɛḍil ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad nɛeddi ɣer inebgawen i ɣ-d-yerzan si temdint n Bgayet, tagi akken d-nenna d tadukla Bita Talasimi. Ma qbel aya, i wugar n ttfaṣil, ad nruḥ ad nwali lpurṭri i d-nessewjed, wa d-nuɣal. Tanemmirt i terbaɛt-nneɣ i ɣ-d-iswejden lpurṭri-a ɣef tidukla neɣ l'association Bita Talasimi. Akken i d-nenna, llan iɛeggalen n l'association-agi neɣ tidukla-agi yid-neɣ, tella yid-neɣ Tilelli Agnana. Ad nezwir Tilelli isem qbel ad nruḥ ɣer Riyaḍ. Di tazwara, yeɛni, amek i d-tusa tikti i wakken ad txedmem tidukla-agi? Tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Tanemmirt-nwen i wakken i ɣ-d-tɛerḍem ass-agi ɣer l'émission-agi. L'association-agi nekk-itt-id, ça fait qrib ɛamayen tura. Donc, tikti tusa-yi-d i nekki, imi lliɣ qqareɣ, je suis infirmière de formation, sseɣrayeɣ deg l'école paramédicale n Bgayet. Allah ibarek. Yesselmek. Donc, imi xedmeɣ mémoire-inu de fin d'études, xedmeɣ ɣef la bêta-thalassémie, d lehlak, voilà, n idammen. Donc, xedmeɣ ɣef les statistiques, waḥi la qualité de la prise en charge deg Bgayet. Donc, c'est par rapport à ça, imi kecmeɣ vraiment deg le domaine, imi ẓriɣ les malades et tout. Donc, c'est à partir de là que j'ai eu l'idée bac ad nɛel l'association. J'ai contacté un peu partout de mes amis pour. Iwakken ad txedmem tidukla-agi. Ad ɛeddiɣ ɣer Ryaḍ Uzidan, ula d netta akken nenna secrétaire général tidukla-agi. A Ryaḍ, i kečč amek i d-tufiḍ iman-ik di tidukla-agi? Donc, comme d-nniɣ tout d'abord, je profite de l'occasion ad kem-cekkreɣ mliḥ mliḥ على l'invitation ya ɣur-wen. D'accord. Donc, nekki, c'est le nouveau secrétaire de l'association. Donc, je viens de découvrir que leqdic i txeddem, leqdic l'association. L'association. Ouais, l'association. Donc, ɛǧeb-iyi yeɛni acu xeddmen akka, ɛǧeb-iyi acu xeddmen. Donc, ẓriɣ belli yeɛni, akka s-qqaren, ça mérite. Ça mérite akka s-qqaren ad d-fkeɣ afus n lemɛawna i l'association-agi, s wayen zemreɣ, voilà. Donc, c'est une association akken tenna-d la présidente. Ɣur-s exactement 18 n ccher deg la création-ines. Akka, donc, voilà. Akka, ad nuɣal ad nesqerdec awal yid-k. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Tilelli, ahat ddeqs wid aɣ-d-yettwalin ass-a ur ssinen ara lehlak-agi-nni, kemm i txedmeḍ le mémoire n fin d'études-inem ɣef la bêta-thalassémie. Dɣa, wid aɣ-d-yettwalin ahat ur ssinen ara mliḥ lehlak-agi, wi yufan ad ɣ-d-tesfehmeḍ ciṭuḥ d acu-t. Voilà, donc, nniɣ-d lehlak i yestucin idammen, donc, c'est lehlak génétique yettruḥ-d i la famille, lazem ad yili baba-s akked yemma-s n yiwen sɛan deg l'ADN-nsen la maladie, ama ad sɛun dderya, sɛan une chance sur quatre i wakken ad sɛun yiwen d amuṭin, ad iffeɣ yehlek. Mi ara sɛun, que ce soit d aqcic neɣ d taqcict, ad iffeɣ yehlek. Donc, yesɛa une anémie chronique, donc ad yili ixuṣ deg idammen izeggaɣen, mačči idammen imellalen. Donc, surtout l'hémoglobine, ad tafeḍ lɣaci n ɣik lsalen d acu zeɛma l'hémoglobine et tout. Donc, ur sɛan ara l'hémoglobine-nsen, ur tettwaxdem ara akken i tewwi-d ad texdem, donc elle n'est pas fonctionnelle deg le corps-nsen, ce qui fait sɛan une anémie. Donc, lḥayat-nsen ikkel ad ttṣwanyin, rnun idammen chaque jour. Akka, a Tilelli, ad kem-in-steqsiɣ amek kemmini, akka di le domaine i telliḍ, kunwi textarem la bêta-thalassémie, neẓra tella alpha-thalassémie, i kunwi ayɣer d la bêta spécialement i textarem? Voilà, donc i wakken i k-d-nniɣ, xedmeɣ déjà mémoire-inu ɣef les statistiques, donc nekkni dayi la région en Algérie, d'une manière générale, la fréquence, la bêta-thalassémie akter n alpha-thalassémie. Alpha-thalassémie déjà nettaf-it chez les Noirs, le Sud-Africain, et cetera. Donc déjà ma tqelṭeɣ amek i s-semman bêta-thalassémie, donc bêta, c'est la chaîne bêta-nni n l'hémoglobine. Thala, c'est aussi en grec, c'est la mer. Voilà. Hémi, c'est le sang en terminologie médicale. Donc, ma tjemɛeḍ fiyya, c'est pour ça fkan-as isem i la maladie. Donc, c'est une maladie anda nettaf-itt deg le bassin la Méditerranée, البحر الأبيض المتوسط. Voilà, donc le nord algérien, la Tunisie, le Maroc, le sud européen, ainsi de suite. Voilà. Akka, ma yella nruḥ ɣer leqdic yettilin, tebdam akka i d-tennam, mačči xlaw-agi, aseggas d nnefs mi i tebdam, nezmer ad d-nini. Ma yella nruḥ ɣer leqdic amezwaru i txedmem, d acu i txedmem? Leqdic amezwaru i nexdem, nexdem-it le 12 juin 2015. C'était la première journée scientifique ɣef la bêta-thalassémie deg Bgayet. Nexdem-it deg le TRB n Bgayet. Donc, newwi-d des professeurs n dayi n Alger, waḥi Tizi Ouzou. Donc, nexdem tout un programme des conférences. Donc, nɛerḍ les malades-nneɣ yakan, les parents-nsen. C'était la première expérience anda vraiment on a fait passer le message, nessefhem-asen i lwaldin n les malades-nneɣ d acu-tt la maladie, amek ilaq ad fken ddwa i dderya-nsen, la prise en charge, des conseils d'une manière générale. Donc, c'est la première activité nexdem. Akka, ad nuɣal ar leqdic nniḍen i d-yellan, ad ruḥeɣ kan ɣur-k a Ryaḍ. I keččini, ahat a Ryaḍ, d ayen mi twalaḍ tidukla-agi-nni, bêta-thalassémie, ahat d le projet-nsen i k-iɛeǧben, neɣ la maladie-nni, ahat ula d keččini di l'entourage-inek, ddeqs i teẓriḍ helken, sɛan lehlak-agi, donc yencourage-ik i wakken ad tadiriḍ neɣ ad tkecmeḍ ɣer tidukla-agi? Exactement. Donc, c'est normal. Donc, ẓriɣ belli akka s-qqaren leqdic-a, ça mérite un encadrement. Akka, donc, nesɛa les malades, donc, ils méritent akka s-qqaren un encadrement. Akka, donc, ils méritent, donc, ad ilin, yeɛni, gar ifassen, Exactement. Donc, déjà vis-à-vis la prise en charge n ixuṣṣ deg les hôpitaux n Bgayet, donc ilaq ad yili, ad tili une intervention sociale. Voilà, de la part des associations pour Akka, wagini nmeslay-d, yeɛni, ɣef lehlak-agi d-yettilin, dima kunwi tqeddcem, ad nruḥ ɣer leqdic-nni, meqbel kan ad nruḥ ɣer leqdic-nni, nɛedda inebgawen yellan yid-neɣ tama tazelmaḍt, Arezqi, ahat tikkelt nniḍen, azul, lɛeslama-k. Keččini daɣen d yiwen n yilemẓi akkagini neẓra, tcudd lwelha-k ɣer ddabex uḍar. Mi neẓra ilmeẓyen n tura ḥemmlen le mouvement associatif, ahat keččini daɣen tekkreḍ akka di le mouvement associatif di temẓi-k? I tazwara ad iniɣ azul fell-awen, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa-agi i d-txedmem akka. Ferḥeɣ aṭas mi lliɣ gar-awen. Ad s-iniɣ azul fell-asen imferrǧen i d aɣ-d-yettwalin di myal amkan. Ad uɣaleɣ s asteqsi-ik, kkreɣ-d wa d nekkini, yeɛni di tdukliwin-agi i iqeddcen i lfayda n yilmeẓyen. Ama d tidukliwin i iqeddcen deg yidles, neɣ di l'environnement, neɣ di la santé, amek akka llan yinebgawen-agi neɣ i d-irzan ar ɣur-neɣ. Donc, yeɛni ma waliɣ leqdic-agi ɣef acu xedmen, nekkini personnellement d lḥaǧa i ubrid amezwaru ad découvriɣ l'association-agi, d yiwen n leqdic yeɛni s wazal-is, u nettmenni-asen afud igerrzen, ncallah. Ncallah, Arezqi. Mennad, keččini daɣen neẓra tcudd lwelha-k ɣer lfen n taklut, ahat ur d-nemmeslay ara xilla mi tebda tedwilt-nneɣ. Neẓra, akka i d-nenna, le village-nwen c'est le plus propre. Donc, kunwi i ixedmen tilwiḥin-nni n taklut, dɣa keččini ahat, mebla ccek, leqdic-nni ur d-yusi ara kan akka, yella leqdic n tidukla. Exactement, d'ailleurs, ad d-iniɣ azul fell-awen, azul a Muḥemmed, azul inebgawen-agi d-yersan-agi ɣer dagini, azul merra wid ɣ-d-iswayen akka di tilivizyu. Imi tenniḍ leqdic i d-yeḍran i taddart-nneɣ, yeḍra-d mi tella tegmat. Bac ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ, ad tawiḍ un premier prix déjà, ilaq ad tili tegmat di lemcawra. Syenna i d-truḥ l'idée, taddart-nneɣ ad tparticipi. Iruḥ-d tsemma les idées, chaque yiwen yefka-d l'idée-ines. Akka, meqbel kan ad nruḥ, suref-iyi kan ad d-gezmeɣ awal, s tament akken qqaren, a Mennad. A Mennad, i kunwi, yella-d leqdic n tidukla dinna, xaṭer ad nuɣal ad d-nemmeslay irkel ɣef wayen txedmem. La leqdic n tidukla, tesɛa tidukla l'environnement, d tin i d-yettawin les idées, txeddem-it i taddart. Ama ma tettwaya, tettawi-d les idées partout, nekkni nettṛilis di taddart-nneɣ. Akka, ad nuɣal ad nqeṣṣer yid-k, ula d keččini ad teqqimeḍ yid-neɣ. Ad nuɣal ɣer leqdic yettilin, a wi yufan, Riyaḍ neɣ Tilelli, ad ɣ-d-tmeslayem ciṭuḥ ɣef leqdic, nmeslay-d ɣef leqdic amezwaru i yellan mi tebda tidukla-agi Biṭa Talasimi. Syin akkin llan d leqdic nniḍen i txedmem. Voilà, win d-iḥku Riyaḍ, tin i nexdem, taneggart i nexdem deg Dar Lɛaǧaza. Donc, voilà, donc l'association txeddem akka i s-qqaren leqdicat akka i s-qqaren au nom de l'association. U txeddem daɣen akka i s-qqaren avec des autres associations. Donc, en collaboration. Et en collaboration avec d'autres associations. Donc, comme la dernière fois, par exemple, nexdem yiwen leqdic deg Dar Lɛaǧaza. Anida nxeddem une cérémonie akka i s-qqaren, cérémonie. Nxeddem donc une cérémonie akka i s-qqaren, toute une journée, voilà, tout un programme akka i s-qqaren. Twali ttṣawer da. Voilà, donc, tout un programme akka i s-qqaren d'une journée, donc, à l'occasion n Tɛacurt. À l'occasion n Tɛacurt, exactement. Donc, anida leqdic akka i s-qqaren txeddem l'association waḥid, akka i s-qqaren d'autres associations. Lemɛawna akka i s-qqaren. Yeɛni, annect-a daɣen akken neẓra nekki, d lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. D lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ, parce que, bon, c'est une occasion anida les associations ad mlaqent gar-asent. Ad myussanent. Ad myussanent, exactement. Akka. Voilà, exactement. Donc, yella leqdic i tenda nxeddem-it, donc, mois d'avril. Septembre. Mois de septembre, non ? Mois de septembre, exactement. Donc, c'est un, akka i s-qqaren, un carnaval, donc, un carnaval pour enfants. Donc, anida neɛreḍ-d les autres associations. I wakken ad ttekkin. Exactement, bac ad nexdem la première édition. La première édition, carnaval pour enfants, exactement. U seg-s, inchallah, aql-aɣ, yeɛni, tura nettmenni, inchallah, ad nexdem une deuxième édition. Inchallah. Toujours akka i s-qqaren waḥid les autres associations. Les associations nniḍen. Exactement. Tilelli, ad nuɣal ɣur-m, wagi d leqdic ɣef wayef i d-imeslay Riyaḍ. Ahat llan leqdicat nniḍen i txedmem i imuḍan. Ihi, voilà. Donc, ayen yeɛnan imuḍan, nettruḥ déjà la visite ɣur-sen à l'hôpital. Donc, nɛac, puisque les malades ttruḥen chaque chr rennun idammen deg l'hôpital. Donc, nettruḥ ɣur-sen la visite. On essaye daɣen akka pour améliorer leur prise en charge, malgré que c'est pas facile. Voilà, vu la situation des hôpitaux d'une manière générale. Nxeddem daɣen di sna, chaque fois tili une journée, akka, une journée nationale, une journée internationale, une fête religieuse, on profite de l'occasion, nettawi-ten-id, nettɛaraḍ-iten-id, nxeddem-asen une journée, voilà, spéciale avec un programme spécial pour enfants, parce que la majorité nesɛa nekkni c'est des enfants. Neẓra dɣa ma yella nemmeslay-d, temmeslay-d di tazwara ɣef lehlak-agi, yeɛni nezmer ad nini d igerdan imecṭaḥ i ihelken, donc ilaq-asen un suivi, ilaq-asen i wakken, yeɛni, ad ḥlun. Ma yella dɣa nemmeslay-d akka ɣef la prise en charge, ahat tettmagarem uguren. Ddeqs, yeɛni, akken qqaren uguren, neɣ les problèmes i yettilin di la prise en charge. Oui. Bon, nekkni nesɛa problème, neɣ, d'une manière générale, nesɛa tlata, de problèmes. Amezwaru, ulac l'espace deg l'hôpital, anda xeddmen transfusion sanguine, donc ixli leɛmer, il n'y a pas vraiment qu'un espace i yemmugen spécialement les malades thalassémiques. La deuxième des choses, c'est le manque des moyens vis-à-vis les associations. Mačči l'association neɣ kan nekkni, mais d'une manière générale. Manque de moyens, que ce soit financier, que ce soit un local, que ce soit, annect-a daɣen ur yettɛawan ara. Même si ad tawiḍ l'équipe ara ixedmen, ad tawiḍ, mais ulac anda ad xedmen réunion, ulac idrimen s wacu ad ddun, et cetera. Donc, annect-a, ça freine cwiya daɣen vis-à-vis les projets, voilà, de l'association. Akka, imi yella nemmeslay-d, nwala, dɣa kemmini a Tilelli, à chaque fois mi ara m-d-nsiwel, ad aql-i di les colloques, aql-i di les séminaires, yeɛni kunwi d acu leqdic-nwen di les colloques neɣ les séminaires, ahat c'est des campagnes de sensibilisation ad txedmem, neɣ? Voilà, donc à chaque fois qu'il y a un événement, même si c'est un événement à l'occasion d'une journée de l'environnement, l'art culturel, on profite de l'occasion, on installe un stand d'exposition, donc nxeddem un stand avec l'exposition yesɛa, donc nettferriq les dépliants i lɣaci, ttasen-d lɣaci ɣer zdaxel le stand, nessefham-asen sur un tableau, donc nessefham-asen d acu la maladie. Ma ak-d-inna mi yesɛa l'association ar ass-a, aṭas n medden deg Bgayet i nessefhem d acu takka la maladie. Voilà, à chaque fois ttessnen medden, à chaque fois ad iwsiɛ, voilà, deg l'entourage ad ɛelmen d acu, akkenni ad neqsen les statistiques. Akka, dɣa llan wid ara yissinen lehlak-agi, ahat ula d Riyaḍ akken nenna d amaynut ɣer tidukla-agi-ni, ahat d ayen daɣen yettaken afud i yilmeẓyen nniḍen i wakken ad d-rzun. Acḥal yid-wen tellam di tidukla-agi? 45. Donc, les membres, 45 exactement. 45. Voilà, exactement. Akka. Voilà. Allah ibarek, 45, ncallah mazal akka s-nniɣ i seg-nni. Nniɣ-as ad txedmem rebɛa les équipes n football, ar sqil. 11, 11, 44, ad d-yeggri yiwen n l'entraîneur. Ad d-yeqqim yiwen l'entraîneur. Voilà. Ad nuɣal ɣer les activités. Les activités di Bgayet kan i ttilint? Bon, neffeɣ yakan berra i Bgayet concernant les activités. Donc, l'année... Ala, kemma yella am d Bgayet, yeɛni mačči kan tamdint, les communes nniḍen, voilà. Tiɣiwanin nniḍen. Donc, akken i k-d-nniɣ, c'est une association de wilaya, donc nexdem yakan l'activité berra i la wilaya, i la ville n Bgayet. Donc, ad citiɣ Leqṣer, Wad Amizour, Weqqas, donc neffeɣ i Suq Letnin, donc neffeɣ i la ville n Bgayet. Voilà, même i la wilaya n Bgayet neffeɣ. Akka, ncallah, yeɛni leqdic ara yawḍen 48 les wilayas, ncallah, ad tuɣalem, yeɛni, l'association imeqqren, l'association s wazal-is, neɣ tidukla s wazal-is. Riyaḍ, ad nuɣal ɣur-k, ahat ddeqs les activités tessewjadem, ama i ccher-agi d-iteddun, ama useggas n 2017. Exactement. Donc, la prochaine activité de préparer tura akka à l'occasion du Mouloud. Donc, on a prévu une activité. Voilà. Donc, il y a notre programme avec les autres associations. Donc, donc, نتعاون à chaque fois. Donc, نتعاون avec les autres associations. نخدم les activités. Voilà. Donc, la prochaine activité, inchallah, donc, ça sera la deuxième édition de Carnaval pour enfants. Toujours, donc, c'est des activités qui concernent ilmeẓyen. Voilà. Akka, Tilelli, lkarnaval illa, ma yella nemmeslay-d, neẓra ddeqs n leqdic yettilin dɣa, akken d-nenna di l'hôpital di Bgayet, illa leqdic spécialement i yigerdan imecṭaḥ, en dehors lkarnaval i tessewjadem? Par rapport au programme ajdid n l'association, donc c'est un programme qui est basé sur la formation. Donc il faut commencer par la base. Ad nebdu s la formation les membres, les adhérents sur le mouvement associatif, sur la maladie elle-même. Puis, daɣen, on va former d'une manière générale le personnel médical et paramédical sur la maladie, sur la prise en charge, puisque akken yebɣu yeqra yiwen, ttilint toujours des actualisations, des nouvelles concernant une maladie. Inchallah, akka, on arrivera à, voilà, à atteindre l'objectif qui est améliorer la prise en charge des malades. Akka, ad uɣaleɣ kan ɣur-wen, imi d-tmeslayeḍ ɣef la formation, yeɛni d acu zemreɣ ad d-iniɣ d asentel neɣ d sujet i yesɛan azal-is, ladɣa ma yella ur teqqil yid-neɣ, netta akken d-nenna d yiwen n docteur di ddabex uḍar, ad neẓra di ddabex uḍar yeḥwaǧ mliḥ la formation ladɣa di tmurt-nneɣ, ar seqqin tmeslay-d akken d-nenna ɣef lehlak, anda ilaq tadukla-nsen ad xedmen une formation i wid yellan yid-sen ama les adhérents, i wakken ad yili le programme yelha, u ad yeddu akken iwata lḥal, ahat d ayen ixuṣṣen ula d nekkni di ddabex uḍar. D yiwen usteqsi s wazal-is a Mumuḥ, axaṭer nekkni ma d-hedreɣ ɣef la formation des footballeurs di tmurt-nneɣ, zemreɣ ad k-t-id-metreɣ, ad k-d-iniɣ akken ayen iweɛren nesɛa-t, ayen isehlen ur t-nesɛi ara. Amek? Ayen iweɛren, c'est le talent, c'est la matière première. Nekkni ma tmuqreḍ igerdan izzayriyen, ma tmuqreḍ kan ad leɛben di berra, ad tafeḍ déjà, bla ma ɛeddan di lklub, sɛan quand même une certaine technique tella deg-sen. Donc, d annect-agi ɣef acu ttnadint tmura, axaṭer tout l'investissement ilaq ad ireposer ɣef la matière première-agi nesɛa akka. Ma d-uɣaleɣ ayen isehlen, d ayen i ilaq ad xedmen ugad i ibedden ɣef, yeɛni ɣef ddabex di tmurt-nneɣ. Ama d iselmayen, ama d les responsables, annect-agi ilaq d nekkni ad t-ixedmen, winna, yeɛni, ur t-nexdim ara. Daɣen, ma d-uɣaleɣ ɣer la formation des footballeurs di tmurt-nneɣ, ma d-hedreɣ ɣef la formation, llan kra n ttawilat i ilaq ad ilin. Qui dit formation, dit centre de formation. Qui dit formation, dit formateur. Parce que c'est important d'avoir des formateurs ad formin les joueurs-agi. Qui dit formation, dit environnement général dans lequel doit évoluer le footballeur. Akka, yeɛni tenniḍ-d awal yeɛǧeb-iyi, xaṭer ad nuɣal ad nemmeslay ɣef annect-agi-nni, Arezqi, formateur, dɣa mi d-nniḍ formateur-agi-nni, Tilelli, wa ara ixedmen la formation, d kemmini, neɣ tesɛam des formateurs, neɣ? Voilà, donc le programme-agi, les formations, yebda yakan, nexdem yakan, ça fait waḥed ccher akken, nebda la première formation, nexdem-itt ɣef la communication, waḥed le développement personnel. Donc, yusa-d le formateur spécial dans la matière, i wakken ad tt-ixdem. Tura, concernant la maladie, la bêta-thalassémie, donc, zemreɣ ad tt-xedmeɣ nekk yakan, waḥi, avec un médecin spécialiste, di lehlak-agi. Umbeɛd, yal, amek i s-qqaren, sujet, un formateur dans le domaine. Donc, chaque yiwen issen d lxedma-s. Voilà. Ncallah. Akka, meqbel kan ad nɛeddi ɣer yinebgawen yellan yid-neɣ, ahat kunwi, mebla ccek, ur tqeddcem ara akka, yal leqdic yesɛa iswi, yesɛa un but. Kunwi d acu i d iswi-nwen? Bon, l'objectif amezwaru, i wakken ad ssnen lɛibad déjà d acu-tt la maladie, puisque au début, llan acḥal n lɛibad ur tt-ssinen ara. Voilà, llan même des gens, le corps médical ur tt-ssinen ara c'est quoi. Donc, le premier objectif, ad ssnen lɣaci c'est quoi la maladie, ad ssnen wi i yesɛan les malades deg uxxam. D acu i ilaqen pour la prise en charge, pour le suivi, pour une bonne espérance de vie i dderya-nsen, vu que l'espérance de vie, elle n'est pas vraiment élevée. Élevée. Voilà. Nessaram daɣen i wakken ad tqeɛɛed la prise en charge-nsen deg l'hôpital n Bgayet. Ncallah ad nsellen-iyi-d les responsables. Ncallah. Voilà. Donc, ma yella tqeɛɛed la prise en charge-nsen, ma yella l'État daɣen elle a mis en disposition l'association, mačči l'association-nneɣ kan nekkni, toutes les autres associations i ixeddmen, voilà, dans le but d'aider la société. Donc, au moins les moyens paisibles accueillis pour activer, comme un local pour se réunir, un petit budget pour les activités, et voilà. Ncallah, ncallah, a Tilelli, nessaram. Yella daɣen un autre appel que j'ai envie de lancer i lɣaci. Faites un don du sang, parce qu'avec un don du sang, vous sauvez des vies. Nekkni les malades-nneɣ, c'est parmi les quatre catégories de malades qui bénéficient du don du sang. Donc, nekkni nxeddem toujours en étroite collaboration avec l'association n idammen. Déjà, s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ils ont vraiment réalisé des chiffres énormes durant l'année 2016. Donc, s-nini i lɣaci, ṣeddqem idammen-nwen, parce que tettsuvim-d lɣaci nniḍen. Ilaq xas ad ten-ṣeddqen, ad d-uɣalen wiyaḍ, a Tilelli. Voilà, ad uɣalen, ad ṣeddqen, 3 mois après, ad qqlen. Akka, akka, ncallah ad ilin smeḥsisen-aneɣ-d ula d nekkni, d wagi i d iswi n tedwilt-nneɣ, yal tikkelt mi ara ad nemlil ar dagi. Riyaḍ, keččini ahat yella acu ara d-ternuḍ? Cadina, donc, akka yettnad le président toujours. Donc, on a besoin des moyens. Voilà. Donc, akken ad nqeddec akka s-qqaren f lwaci d imeẓẓiyen. Akka, donc, c'est un encadrement. Encadrement parce que neẓra belli ça mérite, yeɛni, s-qqaren, voilà, donc, en raison de manque de moyens. Voilà. Donc, c'est un appel qu'on lance aux autorités. Donc, c'est une association, ça fait 18 mois. Aql-aɣ nxeddem akka, donc, ar tura, ar ass-a, ad nini, un local akka ur t-nesɛi ara, donc, voilà. Malgré ça, akka s-qqaren, ur nesruḥ ara, yeɛni, la volonté. Nqeddec, donc. Akka, d ayen iruḥ ad d-iniɣ ula d nekkini, Riyaḍ, xas akka, yeɛni, yettili-d lexṣaṣ, lumeɛna ur yerẓa ara ifadden, i wakken ad txedmem, ad d-nini tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic i txeddmem. Ad nuɣal ɣur-wen i wakken ad d-nefk awal taggara, teqqim kan yid-neɣ, imi llan inebgawen nniḍen yid-neɣ. Akka i d-twalam, si leqdic tidukla Bita Talasimi, ad nruḥ ɣer leqdic nniḍen, ad nruḥ ɣer lfen nniḍen, wagi lfen n taklut, imi yella yid-neɣ Mennad Ɛmi, netta nenna-d d yiwen gar wid yettekkin i wakken ad tili taddart n Bumesɛud di tqacuct n tudrin n tmurt n Leqbayel. Meqbel aya, ad nruḥ ad nwali lpurṭri i d-nessewjed i Mennad, u ad nuɣal. Tanemmirt i Riyam, tanemmirt i terbaɛt-nneɣ i yerzan ɣer taddart n Bumesɛud, swejden-aɣ-d lpurṭri akka i d-nwala, a Mennad, taddart izeddigen, taddart icebḥen, mačči d kra, dɣa d kra kan imeslayen aɣ-d-tefkeḍ akka-gini, neɣ seg lina d-nǧa nmeslay-d ɣef taddart, amek i d-ila leqdic, amek temɛawanem, a wi yufan ad tkemmleḍ tikti-nni. Mi k-nniɣ taddart-nneɣ, taddart i yettwassnen s tezdeg, si zik-ines, mačči armi d ass-agi participer ar concours-agi, tsemma d lɛada ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ. Wa yettak-itt i wa, armi d asmi d-tewweḍ ass-agi, tban-d ɣef wussan iɛeddan. Imi k-nniɣ, nniɣ-ak taddart-nneɣ d lɛibad-is, ami zeddiget wayaw-nsen i d-ufraren, s imcawra akked tegmat d lemɛawna. Cak yiwen yefka-d ayen imi yezmer, ama s tiktiwin-ines, ama s lǧehd-ines, ama s tedrimt. Ɛawnen akk lɣaci, armi d ass-agi-nni ssawḍen tufrar-d akkagi. Akka, dɣa, a Mennad, nwala-d d ayen icebḥen, d ayen igerrzen di taddart-nwen, nwala ddeqs tfelwin i yellan, yeɛni, neɣ les tableaux. Kunwi ahat d ilmeẓyen, yal yiwen, akka am keččini, d yiwen ixeddmen taklut, tefkiḍ-d afus di taklut, wa yefka-d afus deg wayen nniḍen. Ad nruḥ ɣer taklut-agi-nni, yeɛni, amek i ken-id-tusa tikti i wakken ad txedmem tifelwin-nni? Amek, yeɛni, i d-truḥ tikti, neɣ amek i txemmem i wakken ad txedmem tifelwin-nni? Nexdem mi neddukel akk, tsemma yella yiwen uqcic imi qqaren Slim Ddud, d'ailleurs ad ssawḍeɣ sslam-iw, netta iɛawen-aɣ mliḥ i taddart-nneɣ. Yettekki di leqdic-agi, fell-as ma yella yettwali tadwilt-nneɣ. Fell-as, d'ailleurs. Yefka-d afud ameqqran i taddart-nneɣ bac nessaweḍ, yeɛni, nexdem ccɣel-nni. Mi tenniḍ, ad d-rreɣ ɣef usteqsi-inek, bac nessaweḍ nhegga-d les tableaux-nni, mi nxemmem les choix, bac ad txemmeḍ les choix, ilaq ad teẓreḍ déjà le choix de thème. Bac ad txemmeḍ un tableau, ilaq ad tchoisiḍ le thème. Après, ma tchoisiḍ le thème, ad txemmeḍ composant de tableau. Ad teẓreḍ acu d-yecomposi le tableau-nni, acu la nature, la peinture ad txedmeḍ, d acu les traditions i f ara txedmeḍ. Nekkni nhegga-d les tableaux, twayam le portrait-nni, ama nxemmem i yizgaren, nxemmem tiyawin, tid i d-ittawin isɣaren, tid i d-ittagmen. Nexdem diɣen, nerra tajmilt aṭas i inaẓuren-nneɣ n Leqbayel, d wid i d-ifkan i teqbaylit, nerra-yasen tajmilt s les portraits. Akked unaẓur ameqqran, Crif Xeddam. Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi. Nessaweḍ leɛfu d ṛṛeḥma. Dɣa mmi-s n taddart-nwen, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen i ixedmen, yeɛni, ccna n teqbaylit. Ccna n teqbaylit, imi tenniḍ, nxemmem un grand tableau-ines, nerra-yas l'hommage netta weḥd-s. Mi teẓriḍ netta d win i iɣennan ɣef twennaḍt, iɣenna ɣef teqbaylit, iɣenna ɣef zik, yeǧǧa-d amezruy meqqren deffir-s. Nerra-yas tajmilt dinna. Akka, yeǧǧa-d Crif Xeddam d yiwen n tgejdit n ccna, imi yessaweḍ ccna n tmurt-nneɣ, neɣ ccna n teqbaylit, akkin i lebḥer, nenna-d d yiwen n tgejdit, ahat ula d netta iɣenna ɣef ccbaḥa n tmurt-nneɣ. Ccbaḥa n tmurt. Yeǧǧa-d agerruj, akken qqaren, mačči kan, akken i d-tenniḍ keččini, mačči kan yesɛa agerruj s wazal-is. Ad nkemmel kan deg wawal ɣef leqdic yettilin, ɣef tfelwin i txedmem, neɣ ɣef taklut. Keččini d ilemẓi akka xedmen taklut. Di temẓi-k tḥemmleḍ taklut, neɣ sɛiɣ, bɣiɣ ad d-tesneḍ di temẓi-w, d'ailleurs, asmi qqareɣ di le primaire, toujours nekk i d-yettawin les bonnes notes. Ctiɣ ttunkurajin-iyi. D'ailleurs, mi ad ẓren akka warrac ketbeɣ, resmeɣ toujours, nekk cwiya ad resmeɣ, ḥemmleɣ ad resmeɣ, ay ttwayen resmeɣ, am nna d-resmi, resmi, teddu-asen di lebɣi, nekkini. Resmeɣ-asen-d ayen bɣan, ttpartisipin s anda nniḍen. Après, asmi ɛeddaɣ ɣer winnat, ar CEM, dinna participiɣ deg yiwen ukunkur interwilaya, concours f ayen yeɛnan l'histoire n Lezzayer. Wwiɣ-d premier prix dinna. Wwiɣ-d arraz amezwaru. Wwiɣ-d arraz amezwaru, xedmeɣ yes dinna, tma f ayen iɛeddan f l'histoire algérienne. Sina nqeddem ar zdat, asmi ak-d-nniɣ, mi nekkni d Mass Salim Ddud, win i yi-iɛawnen mliḥ. D'ailleurs, ssawḍeɣ sslam yakk d Misara Jugurṭa, akken akk nexdem. Nexdem tilwiḥin i taddart. Nuɣal kan ɣur-k, suref-iyi akken gezmeɣ awal-ik, yeɛni, meqqar, mi tettmeslayeḍ ɣef taklut neɣ ɣef le dessin, ɣer-s kečč tettdisiniḍ mi telliḍ i primaire neɣ di le CEM, neɣ? Akka, neɣ ur tessineḍ ara ad s-d-tiniḍ kan tidet. Ur ssineɣ ara ad s-d-tiniḍ. Ẓriɣ ur tessineḍ ara ad s-d-tiniḍ. D imi k-id-steqsaɣ. Tilelli, kemmini? Ba, acu ak-d-iniɣ nekkini, ba, nekkini ttdisiniɣ. Yakan, parmi les activités yakan l'association. Donc, nxeddem toujours waḥid warrac imecṭaḥ, l'atelier umi nsemma atelier recyclage bricolage. Donc, zis concours de dessin, zis le recyclage, tout déchet au lieu ad t-nṭeyyer, donc on recycle. Prochaine fois, inchallah, ad wen-d-nawi ad teẓrem d acu nxeddem. Inchallah, le bricolage ulac ilan deg-s. Amek? Naɛam, le recyclage yella, le bricolage ulac ilan deg-s. Bon, mais pour enfants, akka ma tawiḍ un enfant, surtout ma ad yili d amuṭi, neɣ ṣṣeḥ ad ixdem, ad ixdem akka lḥaǧa, c'est vraiment quelque chose à encourager, voilà. Lḥaǧa lɛali. Eh, Riyaḍ, tettdisiniḍ neɣ ala? Dessin, ça va, nettdisini. Ça va? Voilà. Akka. Tanemmirt-nwen. Ad uɣaleɣ ɣur-k, a Mennad, nemmeslay-d akka ɣef taklut. Syin akin, nemmeslay-d ɣef les tableaux-nni txedmem. A Mennad, ma nwala tenniḍ-d, mi txedmem les tableaux neɣ tifelwin-nwen, txedmem tayuga n yezgaren, txedmem tameṭṭut, yeɛni. Tameṭṭut tugem-d, txedmem yiwet tceṭṭeḥ, aṭas i nexdem, yeɛni, les tableaux. Akka, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ahat ayen txedmem icudd lwelha ɣer tmetti-nneɣ, ɣer teqbaylit-nneɣ, ɣer lejdud-nneɣ. Exactement. Tsemma c'est des choses i yeɛnan taqbaylit, i yeɛnan tamaziɣt, nexdem des symboles berbères, nexdem tiyawin s llebsa n Leqbayel, ama s lfuḍa, ama s tqendurt, nexdem tsemma toujours tprésenter-d la Kabylie, lḥaǧa, amezruy-nneɣ, l'histoire-nneɣ, akked yiɛwayed-nneɣ. Akka, wagi, yani, ayen i txemmem di taddart-nwen, ad nruḥ ciṭuḥ ɣur-k keččini, ahat, mebla ccek, mačči ḥala ayen-agi-ni i txeddmeḍ, tesɛiḍ les tableaux nniḍen neɣ tifelwin nniḍen. Exactement, exactement. C'est intéressant que la peinture, ça veut dire, xedmeɣ les tableaux nniḍen, xedmeɣ déjà les tableaux s la peinture à eau, xedmeɣ les tableaux s la peinture à huile, d wid i yeǧǧan, yefkan-iyi afud ad kemmleɣ ɣer zdat. Lfen-agi, ncallah, iqeddem ar zdat. Akka, ma yella nemmeslay-d, akka i d-temmeslayeḍ, tenniḍ ɣef la peinture, keččini anda i tettafeḍ iman-ik, a Mennad? Exactement, ma s-dessiniɣ, ad tafeɣ iman-iw. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, est-ce que di la peinture i tettafeḍ iman-ik, neɣ di le crayon? Tsemma ttafeɣ iman-iw di le crayon, parce que xaṭer le crayon, yis ad bduɣ. Fa ma tebdiḍ le crayon, après ad tyeɛqeḍ la peinture, tsemma les bases, obligé s le crayon ad txedmeḍ. Après ad tyeɛqeḍ la peinture, dinna ad txedmeḍ ikaw, ad txedmeḍ la peinture à eau neɣ la peinture à l'huile. C'est tigi i utiliser ma xedmeɣ un tableau. Arezqi, keččini ur texdimeḍ ara akka une formation, nemmeslay-d ɣef la formation, kečč ur texdimeḍ ara akka une formation di le dessin, neẓra wid umi icudd lwelha ɣer taklut, ttruḥun ar les beaux-arts. Exactement, j'ai pas fait une formation, juste, j'ai appris des techniques, ḥefḍeɣ-t-id sur internet. Plus, ncallah, xaṭer parce que des études i yeṭṭfen, ad préparer la licence-inu. Ncallah, akka i s-yerr zdat, on va le faire, kecmeɣ ar les beaux-arts, ncallah. Les beaux-arts akka, neɣ i d-Arezqi, suref-iyi, a Mennad, ahat wagini d ayen sewjaden, neẓra keččini yiwen n unelmad di tesdawit n Mulud n At Mɛemmer, yeɛni, teqqareḍ tadamsa, d tteslim irkelli ɣef inelmaden n Mulud n At Mɛemmer. Syin akkin, ahat tesɛiḍ les objectifs ɣer zdat, ad ten-yaweḍ Urezqi, acu tessewjadeḍ, llan ahat les expositions neɣ isafsaren? Ncallah, la, les expositions, nxeddem déjà des expositions, nxeddem di tudrin, nxeddem la maison de culture d Ɛẓazgan, nxeddem akkagi, les maisons des jeunes, akkagi nxeddem des expositions, nessefhem-d akka i warrac akk amek ad ddisiniḍ, amek. Ncallah, l'avenir, ncallah, nettmenni ad nxeddem un atelier de dessin, nekkni d Salim Beddour, akk Jigurta Tamiṣar, mi ssawaḍeɣ sslam, netta iɛawen-aɣ déjà. Akka, Mennad, ad ak-iniɣ tanemmirt imi telliḍ yid-aɣ, nemmeslay-d akka ɣef leqdic i txeddmem, d ayen igerrzen mačči d kra, imi nettwali akka ilmeẓyen qeddcen. Akka i d-twalam si lfen n taklut, ad nruḥ ɣer waddal, imi yella yiwen n yilemẓi yid-aɣ, daɣen netta d yiwen n uduktur di ddabex uḍar, wagini d Arezqi Timuska. Meqbel aya, ad nruḥ ad nwali lpurṭri i d-nessewjed, u ad nuɣal. Di ddiq i d-yettban wergaz d win iṣebren yennal. Wagi d lemtel si zzman aqdim yella. Ass-agi, nemlal-d akked yiwen ilemẓi ɣef yerna lemtel-agi. Qqaren-as Arezqi Tismuqa. Arezqi Tismuqa ilul aseggas n 1989 di taddart n Lmeɛtqa, i d-yezgan di lwilaya n Tizi Wezzu. Yufa-d iman-is deg yiwet n twacult anida ideg mgaraden leryuy. Ɣas akken netta mazal-it d agrud, lameɛna ttexmam-is yezwar-it ɣer zdat. Yeggur ur yeḥnit deg wakken ad yessemsawi taswaɛt u ad yesseɣres lqid merra i wuguren. Yella si zik i yettintéressé ɣer sport. D'ailleurs, akken kan i d-yewwi lbak, iruḥ ikemmel leqraya-is di sport. Dinna d amdan isem-is i i yellan, yewwi-d amaynut, notamment le club-agi, l'Olympique Sportif de Mɛatqa. Nettni, c'est quelqu'un qui est très méthodique, c'est quelqu'un qui est toujours à l'écoute, c'est quelqu'un qui privilégie toujours la communication. Arezqi Tismuqa ass-agi di leɛmer-is 27 iseggasen. Ad t-naf yewwi-d dduktura deg waddal, umbeɛd mi yelmed di tesdawit n Dali Brahim, am wakken yewwi-d ddiplum d asleɣmay. Mi yerbeḥ lmajister, yufrar-d d wis 10 si gar 1808 i yesɛeddan. Ayagi isemmeḥ-as ad yesselmed di tesdawit n Qsenṭina. D aqcic i yefkan azal mliḥ mliḥ i leqraya-is. Yesɛa 25 sna i leɛmer-is, yesɛa magister, Allah ibarek, 28 sna, waḍ yewwi 28 sna, yessutuni doctorat. Ass-agi ssawalen-as-d si ddeqs n tamiwin, i wakken ad d-yili d asleɣmay n trebbuyaɛ ileɛben ddabex uḍar. Deg useggas n 2012 yella d asleɣmay n terbaɛt tameẓyant n l'USMA, ddaw leɛnaya n usleɣmay Meẓyan Iɣil. Yella ccix-nsen l'année passée, Kamal Sigal, yusa-d tura yewweḍ-d ɣur-sen Ccix Tismuqa Arezqi, i sen-d-yefkan un plus, d'ailleurs, bénévole, ara ixeddem kan akkagi ula d netta, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Ccix Arezqi Tismuqa, c'est un quelqu'un i yellan ixeddem, yesɛa les capacités, yesɛa les compétences, yettazzal, yessen axeddim-is. Nkuntakti-t, nuzzel bac yusa-d tazwara, yugi ad d-yas ɣur-neɣ bac yesɛa ya lweqt, donc d ccix n l'école, ur yestufa ara. Mi yeẓra axeddim-nneɣ amek i yelḥa, puisque netta yenna-k nekk axeddim-iw ilaq ad t-xedmeɣ akken iwumi lḥal, mačči ruḥ kan ad txedmeḍ à peu près kan akkagi. Lḥemdullah, mi d-yusa, nufa-d yerna-yaneɣ-d aṭas n lfayda, nesfaydi-d aṭas, même nekkini personnellement sfaydeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ seg-s. Arraw n taddart-is ḥwaǧen-t seg-s ad d-agmen tamusni. Tarbaɛt OSM, Olympique Sportif de Mɛatqa, ass-agi fell-as yeqqel d asleɣmay. D acu kan, ttmagaren-d uguren meqqren, ur ten-neǧǧa ara ad d-banen deg unnar n ddabex uḍar. Segmi d-yusa Ccix Arezqi, nufa ibeddel xir leḥwayeǧ, ama iɛawen-aneɣ mliḥ sur le plan, ama individuellement, neɣ collectif, même tactique di le terrain, amek nlɛeb akk. Lḥaǧa yewwi-d ajdid club-agi. Iɛawen-aneɣ mliḥ, d'ailleurs, amek n-d-yessefham akk les entraînements, les entraînements beddlen, kullec d ajdid akit. Les moyens, ur nesɛi ara les moyens, le terrain, ur nesɛi ara. Waṭas n leḥwayeǧ, mačči ḥaca nekk dɣa i iṣerfen si lǧibat-iw, llan imeddukal-iw i iṣerfen si lǧibat-iw, mais nesɛa les joueurs d arraw n tfamit, les dirigeants i yellan yid-neɣ, lḥemdullah, kif kif. Muqlet nekkni anida nella ass-agi. Ass-a, ad sen-ibarek Rebbi, ṣṣḥab Buɣni, i la commune Buɣni, i la daïra de Buɣni, steṛḥben yes-neɣ, nnan-aɣ-d lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, a lweqt i tebɣam. Ass-agi nettaru s ubidi Buɣni. Malheureusement, le stade-nneɣ, lemmer ad tawḍem ar dinna, mačči d le stade. D amraḥ akkagi, ttunṭrinin les joueurs, ama d asemmiḍ, llan d'ailleurs les joueurs i ɣ-ihelken, surtout les minimes. Les cadets mecṭuḥit, ulac anida ara changen, ulac, ad tawḍem ar dinna, vraiment, deg yiwet lḥala ur tessefraḥ ara. Ufiɣ-d les jeunes-agi meḥsub, la première, c'est-à-dire la matière première tella. C'est que techniquement, ils sont bons. Umbeɛd yeggra-d, llant kra leḥwayeǧ qu'il faudra bien travailler, am le côté tactique, physique et mental. Donc, nekkini sya ad exploitiɣ, listiɣlal, yeɛni ad xedmeɣ une bonne exploitation i les qualités techniques-nsen à travers plutôt le travail que j'ai mené avec eux jusqu'à maintenant. Donc, d'ailleurs, igmaḍ-nneɣ gerrzen mliḥ, mliḥ aseggas-agi. Voilà, ttmenniɣ ad nkemmel akkagi, sinon nesɛa un bon groupe, yelha le groupe-nneɣ. Igerrez lḥal mliḥ, mliḥ. Ma nger tamuɣli-nneɣ ar tama nniḍen, ar tudert-is akked twacult-is, ass-agi ad t-naf yewweḍ iswi-ines, akken qqaren, temlal tasa d way turew. Merra imawlan-is zzin-as-d s leḥmala yeṣfan d leḥnana lqayen. Si zik-is ihedder-d kan ɣef palu. Ncallah ad t-yessaweḍ Rebbi ar lebɣi n wul-is. Ncallah mennaɣ-as, amek akka yella wul-iw, mennaɣ-as ad yerbeḥ mliḥ, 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 mliḥ. Axaṭer, am d-iniɣ, ḥemmleɣ-t kter n yiman-iw i t-ḥemmleɣ. Mmi-agi ɛziz fell-i aṭas, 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 aṭas. Axaṭer asmi lliɣ d amecṭuḥ, ṛebbaɣ-t-id xir n wakken d-ṛebbaɣ akk atmaten-is. Ḥemmleɣ-t mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mennaɣ-as ad yerbeḥ kter n wayen akka anda akka yella akka. Il est tranquille, yeqqar, iḥemmel leqraya, jamais de redoubler, neɣ lḥaǧa toujours ar zdat kan, jamais, yessefraḥ-iyi kul ass. Beddeɣ ɣur-s am akken balak ǧǧiɣ iman-iw, netta beddeɣ fell-as, parce que di kullec. Ayen umi zemreɣ xedmeɣ-as, netta yeẓra ɛla kulli ḥal, ayen umi zemreɣ xedmeɣ, jamais kkseɣ-as lḥaǧa neɣ lḥaǧa, toujours ttɛawaneɣ, qqareɣ-as ruḥ ad truḥeḍ ar zdat. Même ar tura akka yella aql-i ferḥeɣ, mada bya ad ikemmel kter. Je suis toujours à son côté, yeẓra netta, kul ass, jamais qqareɣ-as xdem-iyi-d akka, qqareɣ-as lha akka di leqraya-k. Arezqi ad ig Ṛebbi d tabdit gar watmaten-is, gar leɛmum-is. I leɛnayet-ik a Ṛebbi ɛzizen. Arezqi d sskeṛ. Seg wasmi i d-ikker. Ula ma d-yas yettas-d ɣur-i, yettḥewwes-d fell-i. Yessawal-iyi-d si l'université, yessawal-iyi-d. Heddreɣ akked-s, yettqeṣṣir, yettas-d yettcawar-iyi. Ixemmem lḥaǧa d-yenna baba Saɛid, wala est-ce que telha tagi neɣ diri-tt? Nekk ttmudduɣ-as-d ṛṛay-iw. Di ad yettqadar akk at uxxam-agi akk leɛmum-is, irkelli yettqadar akk lɣaci di berra. A wi yufan merra ilmeẓyen deg wallaɣ-nsen ad reṣṣin iberdan ara ten-yessufɣen ar telwit, akken bɣan qessiḥit leɛwam, ad ten-tɛeddin, u talwit labud ad tili. Tanemmirt i terfiqt-nneɣ Siham Baṭu, aɣ-d-isewjen lpurṭri-a imi terza ɣer tɣiwant n Ssuq Letnin. Akka i k-id-nwala Arezqi di lpurṭri-a gar imawlan-ik, ahat mebla ccek ula d nutni iɛawen-ik, imi d-nnan d yiwen ilemẓi i yefkan ahat timẓi-s i leqraya. Meqbel ad nemmeslay ɣef leqraya, Arezqi, d acu d lwelha-k ɣer ddabex uḍar si zik? Si zik akka, yeɛni, akken teḥṣiḍ akken déjà di tmetti-nneɣ, neqqar-d akken i ddabex uḍar, c'est un phénomène social. Donc, ur lliɣ ara nekkini beɛdeɣ ɣef wayagi, si zik akka ḥemmleɣ ddabex uḍar, urareɣ, yeɛni, di lklub, di Ssuq Letnin, di l'Arbisatin, yeɛni, di les catégories timecṭaḥ. Syenna uɣaleɣ fkiɣ azal akken d-tenniḍ i leqraya. Sinon, si zik, ttmudduɣ aṭas, aṭas n wazal. D yiwen n waddal i yi-ijebden seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Mi telliḍ meẓẓiyeḍ, ad nesmekti kan wid aɣ-d-ittwalin belli Arezqi, ula d netta, d asleɣmay n terbaɛt n Mɛatqa, netta i yellan ɣef uqerruy-nsen. Nezmer ad nini l'expérience tamezwarut-is, ncallah, nessaram-as, yeɛni, ncallah, afud igerrzen ɣer zdat. Arezqi, ad nruḥ ad nemmeslay ciṭuḥ, keččini, ahat, zemreɣ ad d-iniɣ drus deg ilmeẓyen i yellan am keččini, imi keččini, Allah ibarek, docteur di ddabex uḍar. Tesɣareḍ neɣ tesselmadeḍ di tesdawit, ama di Qsenṭina, ama di Tubiret, di Bwira. A wi yufan akka, ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ amek i tessawḍeḍ ɣer wannect-agi? Di tazwara, akken i d ak-d-nniɣ, asmi d-wwiɣ lbak, yeɛni lliɣ di lycée technicum de Mɛatqa. Asmi d-wwiɣ lbak-inu, d nekk i yextaren ad ruḥeɣ ad ɣreɣ sport-agi, ad ɣreɣ l'éducation physique à l'université d'Alger 3. Donc, kecmeɣ, j'ai fait une licence de 4 ans, c'est 2007 à 2011. Syenna, yeɛni, kemmleɣ, bɣiɣ ad kemmleɣ les études-inu. Syenna, deg yiwen n useggas dɣa, xedmeɣ lmajistir-inu, kfiɣ-t en 2013. Seg 2013 ar wass-agi, kemmleɣ doctorat-inu. Donc, j'ai fait un doctorat classique en sciences. Voilà, donc, d yiwen umecwar i d-lḥiɣ akkagi meḥsub, voilà, d lḥaǧa i ḥemmleɣ, lḥiɣ deg-s akken iwata lḥal. Syin akkin, Arezqi, neẓra tesselmadeḍ, amek yeɛni tferqeḍ lweqt-ik, neẓra tesselmadeḍ, aql-ik ɣef uqerru terbaɛt n Mɛatqa, yeɛni, Arezqi, yewɛer ara wannect-agi-nni? Wellah, yeɛni, d yiwen usteqsi s wazal-is, d lḥaǧa i iweɛren aṭas. D lḥaǧa i iweɛren aṭas, mi d acu kan, qqaren-ak win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Akka. Ihi, nekkini, mazal ur ufiɣ ara meḥsub akka i ilaq ad ddunt temsal, mi ufiɣ-d akkenni meḥsub, ama d les étudiants-inu i yeqqaren ar ɣur-i, ttmudduɣ-asen di lweqt-iw akken iwata lḥal, daɣen imyuraren-inu di l'OSM Mɛatqa, ttmudduɣ-asen lḥeqq-nsen akken iwata lḥal. Donc, axaṭer d nekk d yiwen ttmudduɣ aṭas, aṭas, yeɛni ttmudduɣ azal aṭas i le sérieux dans le travail. Akka, Arezqi, nemmeslay-d seg-lina ɣef la formation imi d-nehḍer i tlelli ɣef tiddukla Bita Talasimi. Keččini d yiwen yeɣran ddabex uḍar, mebla ccek leqdic-ik d ameqqran di terbaɛt n Mɛatqa mi telliḍ d asleɣmay. Zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, la formation-agi i tbeddu ahat di trebbaɛin-agi timecṭaḥ, i wakken ahat imyuraren i tesɛam dinna, ahat ara d-yufraren di ddabex uḍar n tmurt-nneɣ? D ṣṣeḥ, yeɛni, la formation tbeddu-d s wadda. Axaṭer ulac tanwi, ulac amyurar neɣ amdan, uqbel ad yili d amyurar déjà d agrud i yezmer ad yili d amyurar ameqqran, bla ma yexdem, bla ma yedda ɣef les étapes de la formation. Ayen umi neqqar nekkni les étapes de l'apprentissage et du perfectionnement. Donc, ilaq aqquren agrud-nni ad ikumansi di l'apprentissage pour passer par la suite à la perfection. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa s wazal-is a Mumuḥ, ma tsemḥeḍ-iyi, ad d-iniɣ akkenni di les paliers-agi inférieurs, nekk ara i yellan d asleɣmay. Di telɣuɣa-agi, ad d-iniɣ akken llan imyuraren fazen aṭas. Fazen aṭas, aṭas. Yeɛni, ukan d lebɣi, tirebbuyaɛ-agi meqqren, ad zzint tamuɣli-nsen ar les paliers-agi yellan ukessar, axaṭer llan imyuraren fazen. Akka, neẓra kečč i yiwen i yellan deg uḥric-agi, meqbel kan ad d-uɣaleɣ. Amenna, tura cwiya ddabex uḍar, neɣ? Exactement, c'est sport iḥemmel mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, toujours, chaque week-end yelɛeb le foot, nettawi-d des matchs yelɛeb, exactement. Akka, riɣ keččini txedmeḍ cwiya le sport, neɣ ddabex uḍar? Yeɛni sɛiɣ, akka s-qqaren, teɣli l'occasion i d xedmeɣ déjà deg le club akka, donc on a encore des, akka s-qqaren, des jeunes, une équipe de football. Donc, Allah ibarek, Allah ibarek. Tilelli, kemmini, mouvement kan associatif, neɣ? Nekk iḍelli kan i kmaṣiɣ sport. Iḍelli. Allah ibarek. Déjà mi tebdiḍ akk, imi neẓra addal ula d netta yettɛawan ṣṣeḥḥa n umdan neɣ tazmert, akka, tazmert n umdan. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, Rezqi, nemmeslay-d ɣef la formation, nekkini bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, keččini d ilemẓi-agi-nni tettedduḍ, teɣriḍ ddabex uḍar, nniɣ-d drus i yimdanen i yellan am keččini, Rezqi, tzemreḍ ad txedmeḍ diagnostic amecṭuḥ ɣef liḥala n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, d acu yettwali Rezqi en tant que docteur di ddabex uḍar, d acu yettwali, neɣ d acu d tamuɣli n Rezqi i ddabex uḍar di tmurt-nneɣ? Tamuɣli-iw, yeɛni, ad d-iniɣ akkenni a Muḥ, ad uɣaleɣ ama d tamsalt-agi i icudden à la formation. Ass-agi, ilaq ad neḥṣu akkenni, atan deg wussan-agi kan, yeɛni, tella une nouvelle école i teldi l'AC Milan dagi di Lezzayer. Ayɣer? Axaṭer ugahen d imdanen i yettmuddun azal i la formation. Ttruḥun ad yinvesti deg ugrud azzayri, axaṭer iḥṣa ass azekka, yeɛni la matière première-nni tella, ad tt-iseddu, ad s-ixdem les moyens, ttawil deg-s ttwaramen, akken ad terr d asawen. Ma xedmeɣ un diagnostic, ad iniɣ, a Mumuḥ, aɣbel ameqqran icudd à l'organisation. Yeɛni l'organisation générale, ilaq ad nɛawed tamuɣli di l'organisation, di la programmation, u ilaq ad nuɣal ad nexploiter convenablement les capacités et les compétences de nos jeunes. Voilà. Ma yella nekkni, yeɛni, i d-tefka ahat d tikti nniḍen, neɣ d tamuɣli i nettwali, neɣ i nsell akkagi di tmetti-nneɣ, ma nwali ddabex uḍar, ladɣa di telɣuɣa tamsedrit, Mobilis, akka telɣuɣa tamsedrit, nezmer ad d-nini belli nettwali akkagini liḥala ur gerrzent ara mliḥ. Imi mi ara nwali ahat ddeqs la violence i yellan, ama d imyuraren, ama d imferrǧen, ama akka i d-tenniḍ akk l'organisation, ahat ur d-yewwi ara fell-aneɣ, neɣ akkagini ɣef wid yellan ɣef uqerru n ddabex uḍar, ama d isleɣmayen akka i d-tenniḍ, ama d iselwayen n terbaɛ, i wakken, yeɛni, ad nruḥ neɣ ad neddu ɣer zdat mebla la violence, mi ara iruḥ walbeɛḍ ɣer unnar, neɣ ad iruḥ ɣer lestad i wakken ad iferreǧ, ad iẓer belli kullec ara t-yaɣen, même ahat anefray yellan daxel, tikwal yettiwɛir-as lḥal i wakken ad ixdem timlilit, imyuraren daɣen kif kif ahat ad ten-wten imferrǧen. Yeɛni, la violence d yiwen, malheureusement, c'est devenu un phénomène social, d ayen ur nelli ara di tmetti tazzayrit uqbel. Ass-agi, ilaq ɣef igad i yellan akk ɣef uqerru n trebbuyaɛ, ama d iselwayen, ama d isleɣmayen, ama d imyuraren, ama d imferrǧen, qui sont concernés, i wakken ad nejmeɛ, axaṭer ur nezmir ara ad nkemmel akkagi. Axaṭer annect-agi ay yetthandicapé, meḥsub le développement, le sport-agi roi en Algérie. Akka, donc nekkni, ilaq ad nejmeɛ aseggas-agi, ad nexdem afus deg ufus, ilaq ad naf tifrat. S wacu ad naf tifrat? Ad naf tifrat ma nbedded, ad naf tifrat a Mumuḥ s la communication. Ilaq ad tili une communication, ilaq ad tili l'analyse de la situation. D acu ɣ-d-yessawḍen armi d-newweḍ ar wass-agi? Asma ad nxemmel le diagnostic, ad naf ssebbat d acu-tent, ass-nni ad nmudd tifrat. D acu d tifrat i yettwalamen i wakken ad neffeɣ si liḥala deg nella? Akka, wagi nemmeslay-d ɣef liḥala n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ. Ad nruḥ tura, ahat nruḥ ɣur-k, neẓra keččini tesselmadeḍ akken i d-nenna, ahat yella lxilaf gar la théorie d la pratique, neɣ ahat ayen tesɣareḍ di la théorie tettaplikiḍ sur le terrain neɣ deg unnar, kečč i yellan d asleɣmay n terbaɛt n Mɛatqa, yeɛni amek i tettili lxedma dinna, Arezqi? D yiwen usteqsi s wazal-is, parce que annect-agi, yeɛni, bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as, axaṭer d ṣṣeḥ, wala yella yiwen n weɣbel d ameqqran. Ma ruḥeɣ nekk ad ɣreɣ la théorie i yellan deg waddal, ma ruḥeɣ ad tt-applikiɣ, yella weɣbel d ameqqran. Ur nezmir ara. Ayɣer? Parce que la théorie-nni tetteḥwaǧ ttawilat. Ttawilat-nni nekkni ass-agi ur ten-nesɛi ara. D acu kan, zemreɣ ad d-muddeɣ amedya i yellan di l'USM Mɛatqa. Ttesyiɣ, j'ai essayé de moderniser un petit peu les méthodes de travail. Ttesyiɣ meḥsub s uxeddim, axaṭer yella wanda tebɣuḍ ad tmoderniziḍ, mi llan daɣen les moyens de récupération qui font défaut. D wagi d aɛewwiq ameqqran, xaṭer des fois txedmeḍ une séance physique convenablement i ujewwar, ma ur yesɛi ara les moyens de récupération, c'est-à-dire la séance-nni, il va se répercuter négativement. Donc, tella une différence gar la théorie d la pratique, d ayen iweɛren aṭas, aṭas. Akka, daɣen ma yella ad nemmeslay-d, ahat Arezqi, kunwi, ad d-iniɣ, en tant que doctorant, neɣ docteur di ddabex uḍar, ahat imyuraren-nneɣ ur sɛan ara le niveau d'assimiler ar kul ayen i s-teqqarem, ur ttafem ara uguren deg wannect-agi-ni? Annect-agi mačči d ugur i yellan di l'USM Mɛatqa neɣ deg uḥric-nneɣ. Awal tezwareḍ-t-id, aɣbel-agi yella. Yeɛni, wagi Arezqi, nniɣ-t-id, fkiɣ-t-id, yeɛni, d amedya i wayen yettilin di ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, ahat di terbaɛt n Mɛatqa llan wid, Allah ibarek, fehmen, mi ahat ttilin iɛewwiqen-agi-ni di terbaɛ nniḍen. Llan akk di terbuyaɛ, akk ama l'USM Mɛatqa, même deg uḥric amezwaru. Yeɛni talɣuɣa timsedrit, yella uɣbel-agi. Nekkni ad k-d-muddeɣ kan ma terrumarkiḍ ahat, uma d inebgawen-agi yellan dagi balak ahat rrumarkin, nekkni di tmurt-nneɣ amyurar, ma yella yeɣra, ur yelɛeb ara, ur d-yesseffeɣ ara d amyurar, ma yella d amyurar ur yeɣra ara. Axaṭer les deux, nuɣal tella une contradiction entre les deux modèles. Le modèle scolaire akked le modèle footballistique, tuɣal tella une différence. Netta ilaq ad tili la complémentarité entre le modèle footballistique et le modèle scolaire, c'est-à-dire les stratégies. Axaṭer l'une ne marche sans l'autre. Akka. Axaṭer s wass-agi, ukan ad tsemḥeḍ ad k-d-muddeɣ amedya s lɛejlan, yella wanda ad truḥeḍ ad s-tesfehmeḍ i umyurar un schéma tactique qui demande une certaine intelligence. Akka. Parce que la tactique di ddabex uḍar, c'est une intelligence. Ma yella amyurar ur yesɛi ara un niveau d'instruction qui lui permet de comprendre kra n leḥwayeǧ, wellah ar d, yeɛni, d lḥaǧa i iweɛren mliḥ, mliḥ. Akka, i d-kemmleɣ kan deg wawal-agi mi nettqeṣṣir, Arezqi, daɣen newweḍ-d ɣer lawan anda la technologie tesɛa azal-is di ddabex uḍar? Tesɛa azal-is mliḥ, mliḥ. Ass-agi, ddabex uḍar, yeɛni, yexṣeb iruḥ s lɛejlan. Ad teḥṣuḍ akken i k-d-muddeɣ amedya toujours ɣef le côté tactique. Akken i tactique tura, nekkni nxeddem-it di les tableaux neɣ nettwali. Or que tura xeddmen-t avec, en 3D, en trois dimensions. Anda amyurar netta yeqqim, mi iḥuss iman-is am akken ay yetturar. Donc la technologie tekcem-d mliḥ, mliḥ, mliḥ ar ddabex uḍar, tekcem-d même di l'arbitrage, tekcem-d même di l'entraînement. D ayen i yeǧǧan ass n wass-agi yennerna ddabex uḍar ar zdat. Ad d-muddeɣ kan amedya, ad teḥṣuḍ akken ass n wass-agi yuɣal ddabex uḍar, yuɣal rare di le football européen, tuɣal di football à la touche neɣ ar corner, abalu yettɣama daxel ur yetteffeɣ ara. Axaṭer ssebba développin mliḥ les moyens pour faire avancer, c'est-à-dire l'entraînement, développer mliḥ, mliḥ les moyens. D acu i yeǧǧan akken le temps de jeu, par exemple, yuɣal yuli mliḥ, mliḥ. Hata, zma d. Ay d-iniɣ kan, Ryaḍ, yeɛni smeḥsis-ik-d akken iwata, imi akka i d-iqqar netta yettsencadre une équipe de football, yeɛni yeɛǧeb-is wawal-nni d-teqqareḍ, Ryaḍ, atan ur tqid dagi. Ma yella ci teḥwaǧem neɣ d acu, ad ken-iɛiwen. Xaṭer nekkni tadwilt-nneɣ dagini d lferḥ mi ara ma myussanen, ma mɛawanen ilmeẓyen. Donc, atan ur tqi. Xaṭer ma akken k-id-hedreɣ, walaɣ d ccet mliḥ, lwelha-s yessusem kan yesmeḥsis. Exactement. Donc, c'est ça, exactement. Parce que ayen i d-ihedder tura akka, c'est intéressant. C'est intéressant parce que xedmeɣ deg le club, ẓriɣ, voilà, donc. Tessneḍ lqima n wayen i d-ihedder. Exactement, voilà. Et j'ai l'occasion, comme dit, j'ai l'occasion xedmeɣ déjà deg l'arbitrage, donc pendant 11 ans exactement, l'arbitrage de football. Voilà. Allah ibarek. Donc l'arbitrage de football, donc nemlaq akka les équipes, ẓriɣ yeɛni akka s-qqaren, voilà. Akka, tanemmirt a Riyaḍ ɣef zzyada-agi. Arezqi, anɛam ad d-uɣaleɣ ɣur-k, imi ad nkemmel kan ɣef wayen i d-nettmeslay, ahat yella cwiṭ ad d-ternuḍ meqbel. Wellah, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen kan n wawal, ad d-iniɣ akkenni, mi d-tesɛeddaḍ lina asteqsi, tenniḍ di tlata yid-sen ttdisinin. Nekkini xaṭi, tura nekk i k-yesteqsin ma tettdisiniḍ keččini neɣ ala? Nekkini Arezqi, wellah, si zik ur ttdisiniɣ ara, mi tcudd lwelha-w ɣer ddabex uḍar. Nekk yid-k ahat, nekk akked keččini nif-iten di ddabex uḍar. Izmer lḥal, izmer lḥal, nif-iten di ddabex uḍar. Arezqi, ahat, bla ccek, tesɛiḍ les objectifs sya ar zdat. Ass-agi-ni d lferḥ d ameqqran ma nettwali akka isleɣmayen d ilmeẓyen am keččini. Ahat ass-agi nwala-k deg terbaɛt n Mɛatqa. Azekka ad k-id-naf deg uḥric amezwaru, imi nwala tura ddabex moderne, ula d isleɣmayen d ilmeẓyen akk, ama yella ma nruḥ ɣer Guardiola, ama d wayeḍ. Yeɛni wagi dagini d amedya gar, yeɛni isleɣmayen i yellan di ddabex uḍar mondial. Arezqi, d acu d les objectifs-inek? Ahat d ayen i tessarameḍ? D tidet, yeɛni, uqbel ad d-ɣef les objectifs-inu, un petit mot kan, ma tsemḥeḍ-iyi, ad d-iniɣ ayɣer tenniḍ-d yiwen wawal s wazal-is. Ass-agi yuɣal le rajeunissement des entraîneurs. Ayɣer? Axaṭer, a Muḥ, tura nɛedda à une autre étape di l'entraînement, neɣ di le football, d ayen umi neqqar le, c'est-à-dire, il faut considérer le sentiment des joueurs. C'est-à-dire, nɛedda le côté-nni, c'est-à-dire l'humain, il faut considérer l'être humain dans le football. C'est très, très important. Ou pour le considérer, pour réussir une bonne communication, de préférence, ad yili usleɣmay-nni yeqreb ar imyuraren, même di l'âge. Akken ad yesɛu yiwet tmuɣli gar-as akked-sen. Ad d-uɣaleɣ ɣer iswiyen i sɛiɣ nekkini, ssarameɣ akken ad ɣ-tettmuddu, yeɛni, ad yi-tettmuddu tegnit, akka ar zdat, yeɛni, ahat nezmer ad nmudd. Nezmer ad nmudd, ttmenniɣ akkenni, ad ɣ-tettwamudd tegnit i wakken ad nexdem, ad neqdec i lfayda n ddabex uḍar i tmurt-nneɣ, xaṭer ass-agi tamurt-iw tesseɣr-iyi. Akka tamurt-iw tesseɣr-iyi. Bɣiɣ ayen akka d-wwiɣ si tesdawit n Lezzayer, ayen akka i tmudd tmurt-iw, bɣiɣ ad s-t-id-rreɣ di la pratique. Akka, akka, Arezqi, ad k-d-iniɣ, nekkini kan ad qeṣṣreɣ yid-k, ad iḍul wawal, yezmer ad neqṣer akka snat sswayeɛ ur nḥebbes ara. Ad k-iniɣ, yeɛni, tanemmirt imi d-terziḍ ar dagi ɣur-neɣ. Ncallah ad ilint tegnatin nniḍen ad ɣ-d-terzuḍ, ama ɣer tedwilt-nneɣ, ama d tidwilin nniḍen n waddal, imi neẓra neḥwaǧ akka lɛibad am keččini i yeɣran, yeɛni, ddabex uḍar, i wakken ahat ad ilin ula d nutni, akken i d-tenniḍ, mačči d amedya, lumeɛna, c'est un exemple i wiyaḍ nniḍen, i wiyaḍ nniḍen, i wakken ad qedcen, wa ad yaweḍ ddabex uḍar n tmurt-nneɣ ɣer aniwer nessaram, ala dɣa tura ma nettwali talɣuɣa-nneɣ, yeɛni yewwi-d i wakken ad llin lɛibad am kunwi. Ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi telliḍ yid-neɣ. Kunwi i ɣ-d-iṭṭafaren lawan-agi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ur nettruḥu ara kan akka mebla ma nefka awal n taggara i inebgawen i d-yellan yid-neɣ. Ad smektiɣ tella yid-neɣ tiddukla Bitata Lasimi i ɣ-d-yerzan si Bgayet, yella yid-neɣ Arezqi, netta nenna-d yiwen docteur di ddabex uḍar, yella Mennad Ɛemmi, netta ixeddmen lfen n taklut. Di taggara, Tilelli, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Nekk acu ara sen-d-iniɣ, donc, on espère que l'appel qu'on a lancé, que ce soit les autorités neɣ la population, il sera bien reçu, inchallah. Ad sellmeɣ ɣef yal yiwen yettɛawinen l'association, que ce soit les adhérents neɣ les membres, bien sûr, les malades-nneɣ, voilà, yiwen yiwen. Et akked yal l'association i iqeddcen did-neɣ. Ncallah, ar tufat, ncallah. Tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tɛerḍem ar dagi. Tanemmirt a Tilelli. Riyaḍ, ula nekkni newweḍ ar taggara, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Donc, tout d'abord, ad ken-cekkreɣ kunwi, ma tellim akk dagi. Donc, sslam-iw daɣen i les autres associations ixeddmen did-neɣ. Donc, bla ma jebdeɣ-d isem-nsent. Donc, voilà. Akka, tanemmirt a Riyaḍ. Keččini, Mennad, d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Taggara, wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef lɛerḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍem akka. Arǧu kan a Mennad, meqbel kan ad truḥeḍ. Mennad, xaṭer yebɣa yerwel. Ad ɣ-d-tecnuḍ ciṭuḥ, imi Mennad icennu, iḥemmel ad icnu. Netta mmi-s taddart n Crif Xeddam, xman-aɣ-d kan akka amurṣu neɣ tanṭict akka-gini n Crif Xeddam, ad ken-nettaǧǧa kan ṣaḥ akka, syin akken ad tesɛeddiḍ sslam-ik. La mujid nettaǧǧa ad tesɛeddi sslam-is. Maɛlic. Cnu-aɣ-id cwiya. Bqa tura cwiya afus. Akken, ruḥ akken nɛawen. Lukan mazal ttɣenniɣ fell-akent a tilawin. Ḥemmleɣ ayen ẓriɣ, ad nɣiɣ bla nekkin. Ma yuḍen ula tdawi, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen ula tdawi, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Tanemmirt a Mennad, tanemmirt-ik. Axaṭer ula d netta sɛan akka ɣer rrbeɛ, cennun mi ara qqimen di taddart. Tanemmirt a Mennad, ula nekkni sslam-ik. Ad tesɛeddiḍ sslam-ik a Mennad, tura tɣenniḍ-aneɣ-d ad tesɛeddiḍ sslam-ik. Ad sɛeddiɣ sslam-iw ɣef taddart-inu, taddart n Bumesɛud, ama meẓẓi, ama meqqer, surtout tiyawin n taddart-nneɣ, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tcebbḥemt taddart mliḥ, on est toutes quittes di ccbaḥa n taddart-nneɣ. U ad sɛeddiɣ sslam-iw i yimawlan-iw, baba d yemma d watmaten-iw, d la famille-inu, merra wid yessnen, ama wid yettilin deg uɣerbaz, surtout wid iɛawden-aɣ-d mliḥ, wid yettilin deg uɣerbaz, u wid yessnen merra, d imeddukal-iw. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kunwi ɣef lɛerḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍen. Tanemmirt a Mennad, ula nekkni sslam-nneɣ d ameqqran i wid aɣ-d-yettwalin akkin i lebḥer, imi neẓra ddeqs aɣ-d-iṭṭafaren, sslam-nneɣ d ameqqran anda ma llan di tmura n lxareǧ. Arezqi, ula d kečč qbel ad truḥeḍ, Mennad yecna-yaneɣ-d, kečč sefhem-aneɣ-d isem-agi, tura Tismuka-agi-nni, d acu, nkemmel twala abrid amezwaru, ǧala ɣer baɛḍ les Japonais. Wa d nekkini, uqbel ad tebded tedwilt, neɣ ɣur-k ad tɣelḍeḍ di le nom-inu. Atan ur ɣliḍeɣ ara, mais ini-yi-d kan si d-iruḥ. Yeɛni le nom-inu iruḥ-d seg yiwet, yeɛni di taddart-iw, di taddart n At Ɛmer, d-yusa di lɛerc n Sidi Ɛli Musa. Tismuqa, yeɛni yusa-d, c'est un dérivé de Tizi Muqa. D amkan isem-is Tizi Muqa, d yiwen n lemqam i yellan dinna, donc c'est un dérivé, donc avec le temps yuɣal Tismuqa, voilà. Akka, dɣa wid aɣ-d-yeṭṭafaren ur s-qqaren ara meqqar d ajapuni, winna-agi. Akka, Arezqi, keččini di taggara d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Nekkini uqbel ad wen-d-iniɣ awal-iw taggara, ad sɛeddiɣ sslam-iw, j'ai un tout petit cadeau pour l'émission. Akka, donc sɛiɣ un t-shirt que je vais vous remettre. Tanemmirt-ik a Arezqi. Voilà, d yiwen n t-shirt i d-wwiɣ i l'émission. Tanemmirt-ik a Arezqi. Ṣaḥit. Merci, voilà. Tanemmirt a Arezqi, yeɛni ula d wagi ad t-neǧǧ ad yeqqim d souvenir n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt a Arezqi. Ṣaḥit a Arezqi. Acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara, ihi, Arezqi? Di taggara, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi i yi-d-tɛerḍeḍ. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tatiqanit i yellan akked-neɣ, aṭas n ṣṣaḥa. Sɛiɣ ad sɛeddiɣ sslam-iw, donc ad sɛeddiɣ sslam-iw akk i yimezdaɣ temnaḍt n Lemɛatqa, taɣiwant n Ssuq Letnin, lɛerc-iw Sidi Ɛli Musa, ttsellimeɣ aṭas ɣef yimawlan-iw, leɛmum-iw, xwali, leḥbab-iw anda ma llan, ugad yellan di tmurt n Lezzayer, ugad yellan di tmurt n lɣerba, yal yiwen s yisem-is. Ttsellimeɣ ɣef yemma Wiza, nettat akked twacult-is, arraw-is i yellan di lɣerba. Ttsellimeɣ ɣef xalti i yellan di Tubiret. Ttsellimeɣ aṭas, aṭas ɣef toute l'équipe de l'ASM, imyuraren-inu, les dirigeants, surtout, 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 ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i leqdic i ixeddem Mass aselway Umẓawec Smaɛil, ixeddem yiwen n leqdic d ameqqran, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Arezqi, akka ad twalam wigi d inebgawen yellan yid-neɣ, ula nekkni newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. Ad wen-d-iniɣ nessaram la nefsus fell-awen, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ama d inebgawen, ama d DJ Riyam yellan yid-neɣ, ama d ixeddamen n studio amenzu. Ad s-iniɣ tanemmirt i umsufeɣ-nneɣ Muḥemmed Baɛuc, i script-nneɣ Samir Ɛzuz. Ma d nekk ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ad nettemlilit di ttiɛadat i d-iteddun, ar timlilit.